8 августа ТВ и радио на Патриаршей представляет 3-й городской фестиваль фейерверков. Диджей-баттл, лазер-шоу, супер-фейерверки и хедлайнер праздника диджей Демид Резин. ТВ и радио на Патриаршей. Мы дарим праздник. Генеральные партнеры праздника. Официальный дилер Nissan Premier Auto, Сбербанк, Мегафон, Агрохолдинг Акашево и цифровой гипермаркет «Матрица». Чонгыш влакат чонгат, археолог влакат кчалат. Йошкар-Ола покшелне входа Иерусалимский черкам чонгама паша умбака же шуйна, тудому ожна солмуштака штат. Латкандашим шекурам кадална тэшта Богородица Сергия Фидрамаш монастырь кумда кашта храм лин. Казатанда тида олмуштак черкам нелтат. Чонгыш влак дэч тора штогал археолог влак мландам кюнчат амал желач тида верашты ожнаса входа Иерусалимский шугарла верланын. Компьютер за тюрле документ олмеш, скребок да щетка. Археолог влак чомома площадка ште кажна сантиметр жим тергат. Но нолан мумо изи изгарат куаном конда. Тагала енглан туда шикла коеш ген, археолог лан шыртне дене икте. Шукыш годым православий ресым муна. Мландай маш лукмы лулыга гач коеш, енг влак чивирам кученат. Мари ӱдырамаш лакан сӱрастарыма ар верыштым да молымат муна. Тиде латкудымшы латшымшы курым годсы шӱгар. История да филологии факультета студентша Валерия Глебова тэште кенежим со практика мерта. Ондак туда рюдола покшел на такаши горла лин киртеш манен шонына тогыл. А анде тэште мом гына муын огыл. Сначала как бы я сидела и... Ондак мэм ландышта качал лукмо керамикам погынам, вара трук лулейгам муынам. Ондак людок шаракали, а анде тунемалтан. Археолог влак Йошкар-Ола покшел на пашамыштат. Тэште обхода Иерусалимский черкам чонгат. Латкандашым шакурым кадал на чонгому храм Богородица Сергия Фидрамаш монастырь кумды кышталиен. Тиде верыште ожно входа Иерусалимский шигарла верланен. Йошкар-Олаште тудо икен тоштылан шотлалтеш. Мланда йымач лукмо изгарлан кюра шанче енг влак Мари рӱдылан ожнысо илышыж нерген у факт влакым пален налыт. Мемнан дене антрополог-шамыч пашам ыштат. Нунын тыршымышт дене ме Йошкар-Олан ондаксы тӱсшым пален нална. Улыт тыгай специалист-влак, кудышт кычал лукмо лулеге дене скульптур портретыштым ыштен кертыт. Чыла паша мучашлымеке, епархий дене пырля ме лулегым угыч тоена. Археолог-влак канаш огыт ярсе. Вет воктена кугу писылык дене чоҥымо паша кая. Эн кугу мумо экспонатлан очыни. Богородице Сергей Фидрамаш Черемис монастырын пырдышым шотлыман. А лишыл жапыште тыште тыгаяк у храм лиеш. То, что пырдыш олмыштак чоҥышо-влак у храмым нӧлтат, тыге лектеш. У проект ожнысо черке дене келшен толеш. Тиде моткоч оҥай. Мландым кӱнчымаш моткоч кугу тӱткышым йодеш. Туге гынат ты пашаште кажне ийын ятыр студент, тоштер пашаеҥ, да ты сомыллан кумылан тыгла еҥ-влак ушнат. А Марий Элысе профессионал археолог-влакым тӱрлӧ эллашке ӱжыт. Мландым кӱнчымӧ пашаште шуко тайна уло. Нигунам палаш огеш лий, мом тый кычал муат. Мыланем келша. Марийлыште археолог-влак 2500 ий гыч чолган пашам ыштат. Тиде жапыште нуно 2500 квадрат метр кумдыкым шымленыт, да эртыше илыш дене кылдалтше моткоч шуко экспонатым муыныт. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.